orang yang dia memahami tanpa belajar, tanpa duduk dengan ulama, tanpa bertanya. Berani untuk memahami Quran tanpa belajar, berani kondom kepada hadis tanpa belajar. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Apa yang kita dengar sebentar tadi mengingatkan kita betapa pentingnya kita dekat dengan para ulama untuk mengambil ilmu dan juga mendengar nasihat daripada mereka. Malam hari ini kita dihadiri oleh salah seorang tetamu alim da'i ilallah subhanahu wa ta'ala, Al-Habib Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah Al-Haddar hafizahullah wa nafa'ana bihi wa bima sayulqihi alaina hadhil lailah insyaallah. Kedudukan ulama bagi orang yang ingin belajar upama cahaya dalam kegelapan, sehingga ruangan itu akan menjadi terang dengan adanya lampu dan cahaya. Kedudukan ulama bagi orang sakit umpama ubat atau dokter kepada pesakit, sehingga tahu meletakkan ubat pada orang sakit sehingga dengan ubat itu menjadi sembuh. Demikian ulama itu dengan ilmunya mengangkat kejahilan, dengan ilmunya memberi petunjuk. Hikmah daripada diutusnya para nabi dan rasul adalah untuk menjadi penawar kepada penyakit, untuk menjadi cahaya kepada kegelapan, dan untuk melindungi seseorang daripada kegagalan di dalam memahami. Di zaman kita sekarang ada satu krisis namanya krisis gagal faham, sehingga dengan kegagalan di dalam memahami tergelincir kepada satu kesalahan, kekhilafan, dan juga muskilah tanpa disadari karena kegagalannya di dalam memahami. Sebab daripada gagal paham ini adalah orang yang dia memahami tanpa belajar, tanpa duduk dengan ulama, tanpa bertanya. Berani untuk memahami Quran tanpa belajar, berani kondom kepada hadis tanpa belajar, berani mengeluarkan statement-statement dalam agama tanpa dia mengetahuinya, sehingga dia tergelincir kepada kesalahan tanpa dia sadari. Kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, ketika turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'na laka dzikrak, kami mengangkat sebutanmu wahai Rasulullah Muhammad. Maka Nabi tanya kepada Jibril, wahai Jibril, apa maksud Allah mengangkat sebutan aku? Maka Jibril mengatakan, biar saya tanya dulu kepada Allah. Maka dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau maksud ayat itu tidak disebut nama Allah, kecuali nama Nabi Muhammad akan disebut juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Jibril datang kepada baginda Rasulullah membawa ayat, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Ambillah maaf. Kata Nabi, ya Jibril, apa maksud mengambil maaf? Kata Jibril, biar saya tanya dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, man zalamak wa tu'ti man haramak wa tusil man qata'ak. Sambung orang yang putuskan silaturahim kepada kamu, kamu memberi kepada orang yang tidak mahu memberi kepada kamu, dan juga kamu memaafkan kepada orang yang zalim kepada kamu. Dua cerita ini saya bukan yang ingin saya tekankan adalah Nabi itu ketika tidak mengetahui maksud ayat, dia tanya kepada Jibril. Jibril ketika tidak tahu maksud ayat, dia tanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kan Jibril direct terima dari Allah. Nabi ini direct terima daripada Jibril. Ketika tidak tahu tentang apa maksudnya atau ingin lebih mendalam mengetahuinya, dia bertanya. Sekarang la bahasa Arab dia paham, wala mengaji Quran, wala dia belajar syariah, wala dia tahu apa, keluarkan hukum, keluarkan statement, keluarkan kata-kata yang dia tak tahu tentang dirinya, apa yang dia kata. Apa sebabnya? Tidak duduk dengan para ulama. Apa sebabnya? Gagal paham, sehingga dia menganggap benar apa yang dikatakan tanpa dia mengetahui apa sebabnya, puncanya gagal faham.